D'ar startijenn ganeoc'h, ya, 'michañs. Neuze, da gentañ, trugarekaat a ran an holl re o deus sellet eus an abadenn. Muioc'h c'hoazh ar re a zo aet betek penn, hein, n'oc'h ket ken niverus aze. N'eo ket brav. Setu hirie neuze un abadenn un tammig disheñvel. Graet 'vo pemp embregenn, seizh tro. Evit ma padfe an abadenn un hanter-eur dre vras, hein, setu. Neuze, da gentañ tamm am c'horf, tamm-ha-tamm e vo displeget deoc'h peseurt embregenn a vo graet, peseurt embregennoù a vo graet hag penaos ober, hein, evel-just. Ezhomm ho po deus ho servietenn, evit an dour-c'hwez, deus ur gador. Evit embregañ ho kigennoù trifennek hag deus startijenn, kalon ha kement zo kwa. Lakaet 'vo un tamm sonerezh ? Hop, 'michañs e c'haio mat en-dro. Hop. Tak. Setu. Neuze tamm am c'horf ha goude tamm-ha-tamm omp o vont da zisplegañ deoc'h penaos ober an embregennoù. Evel kustum omp o vont deoc'h ar poent gant hon zreid. Korf bras, re da zont. Setu, evit lakaat ar galon da dalmiñ un tammig buanoc'h, lakaat gwad da vont dre ho kigennoù, hein, ha degas oksigen dezhe mat-tre. C'hoazh, c'hoazh. Evel ar wech diwezhañ, diwallit mat ho taoulin. War an diavaez, hein, war memes linenn ar bokegoù treid, mat-tre. Prest oc'h d'hor seulioù feskennoù. Seulioù feskennoù. N'eus ket met mont da skeiñ. Ho feskennoù gant ho seulioù treid. C'hoazh. Gwelet a rit ar pezh 'ran gant ma divrec'h aze. E sachañ ma daouilin dre am c'hein. C'hoazh. Arabat diskenn re hein, evit poent aze. C'hoazh. Bam, bam, mat-tre. Bon, 'michañs emaoc'h o tomm ho korf trankilik aze, n'oc'h ket c'hoazh dialc'het. Mont o vont da merkañ ar poent, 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 poent. Ya, setu, trankilik. Ha kelc'hioù bras gant ho tivrec'h. Chañs hon eus hiziv brav an amzer, pin du-mañ bepred. 'Michañs eo brav. Du-se ivez. Allez, en tu all. Kervioù bras, hein, ret eo chom reut, sonn bras, bras-tre. C'hoazh tri, daou, unan. Bremañ emaoc'h o vont da ziskenn un tammig muioc'h en ho kroazez. Hein? Plegañ muioc'h ho taoulin. Mat eo. Uheloc'h. Ur poent hepken. Poent, poent, poent. Setu. Mañ a ran da dommañ an daouilin. Ne n'eus ket met lakaat ho taouilin a-linenn gant ho tivskoaz, plegañ, dastum. Oh, penaos ho tivrec'h aze. En diabarzh hag astenn. En tu all, mat-tre. Chomit reut, hein, chomit sonn. Ho korf bras. Dalc'hit sonn. Setu. C'hoazh, pevar, tri, daou, unan. Setu. Harzit, lakit ho treid ha ledannder ho tivskoaz aze. Omp o vont d'ober kelc'hioù. Gant an div lez Petra 'm eus lâret? An div lez, ya. Kemmadur plijadur. An div lez o deus deut matre. En tu all, Kerflo bihan aze, matre. Dastumit ho treid, stok-ha-stok, ho taouarn a-us ho taoulin, setu, ha diskenn ken izel ha ma c'hellit, ha sevel en-dro, ha diskenn. Ya. Setu en ho puch hag en ho sav. Puch, sav. Aze, analiñ, dianaliñ. Analiñ en ur plegañ, dianaliñ en ur astenn. C'hoazh. Ha chomit ken izel ha ma c'hellit. Hag an aotrou o tivrec'h aze emaoc'h o vont da glask an uhelañ ma c'hellit a bep tu d'ho penn. Daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh matre. Savit en ho sav. Mat evel-se. On da Warzhorn, n'eus ket met kroaziañ ho pizied hag ober kelc'hioù. Eus un tu, eus un tu all. Ho palioù-dorn, ouzh ho pennit, analit, dianalit en ur krommañ gant un uhelañ kein. Ha digrommit, klaskit en vrasaat. Hop là! Hey, ar reizhenn an dra-se. Mat eo. Neuze, mont o vont bremañ da zisplegañ deoc'h penaos ober pep embregenn. Ar plegadennoù diwar n'eus bet c'hoazh. Neuze, hein, ho treid. Ale, ledander gant ho tivskoaz aze begoù treid. War an tu diavaez, ho taoulin a chom war memes linenn hag e plegit ho taoulin hag ho tivlez war memes tro evit mont en ho koaze. Ar c'horf bras a chom reut, ar sello bepred war an dremmwel, un distok-mat hoc'h elgez Diouzh ho prenit ha diskennit, setu plegit ken izel ha ma c'hellit. Hein. Setu an hini an embregenn gentañ. An eil, gant ar gador. Ho pizied etrezek an a-raok. Hein, palioù-dorn a bep tu, hein. O treiñ da blad, ho korf bras reut bepred, an divskoaz izel, pell diouzh ho tivskouarn. Pa chomit tamolodet, ne vo ket mat. Klaskit en em brasaat, em brasaat dalc'hmat. Aze emaoc'h o vont da blegañ ho taouilin hag ho kein a chom tost-tre ouzh ar gador. Diskennit ken izel ha ma c'hellit. Marteze diwallit ar re penaos lodenn a-raok ho tivskoaz. Ma teu da vezañ re stenn, diskennit nebeutoc'h. Evit ar re zouplañ, re gwevnañ e c'hellit mont izel. Evit ar re n'int ket, chomit hanter-hent, lakaomp ha tamm-ha-tamm klaskit diskenn. Mat eo, omp o vont d'ober eizh evel-se, seul tostoc'h out treid ouzh ar gador, seul aesoc'h. Evit ma vefe muioc'h a bouez en ho tivrec'h, n'eus ket met astenn ho tivhar. Ok? Mat eo evel-se, pe eizh, seizh, C'hwec'h, evel evit ar plegadennoù, peogwir plegadennoù ivez, analiñ en ur ziskenn, en ur blegañ, dianaliñ en ur c'hastell. En ur astenn, mat-tre. An trede neuze. Kentañ, plegennoù, plegadennoù diwar, plegadennoù daouilin. Amañ, dalc'hmat ho treid e ledander gant ho tivskoaz oc'h o vont da blegañ pe damblegañ ho taouilin. Plegañ ho tivlestr, kas al lestr war an adreñv aze. Ar c'horf bras a chom reut. Sellet a rit war-zu al leur, ur metrad, evit ma vefe unan oc'h askil aze, war memes linenn. Hag ho kein, savit ho taouilin a-linenn gant ho tivskoaz. Amañ, dek derez ha 80. Palvout an war-zu al leur hag ec'h astennit e tisplegit ho tivrec'h aze a bep tu d'ho penn. Arabat deoc'h gwelet ho tivrec'h. Hein. Uhel int. Holl gigennoù ho kein a zo strizhet aze. Analiñ en ur blegañ, dianaliñ en ur zisplegañ, en ur astenn. Mat eo? An trede, tri, pevar, kas hoc'h ilin war-zu ho klin. En em groaziañ hanter-hent. Unan, daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh. Gwelet a rit ma c'horf bras a chom reut, ar reutañ ar gwellañ. Ma sell war-zu an dremmwel hag e savan ma gwir. Ma daoulin ken uhel ha ma c'hellan aze ar glin an uhelañ ar gwellañ. Mat-tre. Setu ar pevare. Hag evit echuiñ e vo ret deoc'h mont en ho puch. Setu. Lakaat ho taouarn war al leur. Un tammig marteze war gador. Neuze en ho kluch emañ. Hag emaoc'h o vont betek ur plankenn. Ha dont en-dro. War o begoù treid. Hag ober ur plankenn. Pa ne oa anv ebet d'an dra-se peogwir 'meus ket kavet setu un touseg plankenn. Plankenn ha touseg. Plankenn ha touseg. Mat eo? Neuze eizh gwech pemp embregenn, hein. Eizh arreadenn evit pemp embregenn neuze. Ha seizh tro. Ur vunutenn diskuizh a vo etre pep tro. Mat eo da? Prest oc'h? Bon, 'michañs e teuin a-benn d'en em lakaat mat evit ma welfec'h. 13 munut dija, poent bras eo stagañ ganti. Prest oc'h? Edon neuze plegañ eno. Memes lusk ganin. Pevar, tri, daou, unan, eizh, seizh, c'hwec'h, pemp, pevar, tri, daou, unan, ha diouzhtu ar gador. Setu, eizh, seizh, c'hwec'h, pemp, pevar, tri, daou, unan. En o sav, plegañ, stouiñ, a bep tu, unan, daou, tri, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh. Vel m'ho po komprenet eo kentoc'h evit an diraouidi. Allez, unan, daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, nav, dek, unnek, daouzek, trizek, pevarzek, pemzek, c'hwezek. Mat eo. D'an douar. Ha mont war ho plankenn unan. Daou. Tri. Pevar. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Allez, eizh. Matre. Aze, trankilik. Ha lakaat ho lestr da gentañ. Ha goude digrommañ tamm-ha-tamm. Ha lakaat ho tivskoaz. Hag ho penn. Ur vunutenn. Diskuizh a zo. Mat, 'michañs 'peus graet mat aze, gall a rit pakañ banne dour. Hop, yec'hed deoc'h. Mat eo ? N'eus ket ur vunutenn ? Ouais, 30 eilenn zo trawalc'h, hein, n'eo ket ? Un hanter vunutenn, mat a-walc'h. Allez, plus grande gentil. E lezan c'hoazh deoc'h 20 eilenn. Prest oc'h? Dek eilenn, poent bras eo lakaat mat ho treid. Eizh, seizh, c'hwec'h, pemp, pevar, tri, daou, unan. Ar gador. Allez, diaesoc'h evidoc'h. Klaskit ober ivez. Eizh, seizh, c'hwec'h, pemp, pevar, tri, daou, unan. Mat eo ganeoc'h? Ya? Ha pleget aze. Stouet ho korf bras, reut-mat, hein. Klaskit lakaat digrommañ mat, marteze krommañ en un doare en tu kontrol ma fell deoc'h. Hop! Prest unan, daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, mat-tre. Kroaziañ eo neuze c'hwezek hein peogwir eizh a bep tu. Prest unan, daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, nav, dek, unnek, 12, 13, 14, 15, 16, mat-tre. D'an douar Gwelet a rit mat ac'hanon aze, n'on ket sur. Hop. Setu. Marteze vo gwelloc'h evit gwelet ma zreid. Neuze, tamolodet. Hein, diskenn. Daou. Na rit ket mil. On ket o vont da skeiñ ma fenn e-barzh ar gador. Tri. Pevar. Pemp. Pevar hag C'hwec'h. Mat eo. Allez, daou c'hwezh. Seizh. Hag an hini diwezhañ. Eizh. Treiñ a-vat. Ma c'hellit. Ha digromit tamm-ha-tamm. Mat eo. Ur vunutenn diskuizh. Gall a rit, hop là, troc'het e vezan dalc'hmat. Ne roan ket fed aze, n'eo ket mat an dra-se. Mat eo. Amzer koulz d'un hor c'hanal. Hop. Sec'hañ ho tremm-vibret pe ho taouarn. Mat eo, 'michañs 'peus ket poan aze, hein? Hag e krogit da santout mat an holl gigennoù labourat, neuze kigennoù prenit, kigennoù ho tivrec'h, ho tivver, ho tivvarzhed. Mat eo. Allez, c'hoazh 20 englen. Mat-tre. Evit ar re a fell dezhe c'hellit dañsal. Prest oc'h? Allez, eizh. Seizh. C'hwec'h. Pemp. Pevar. Tri. Daou. Unan. A gador gant ar pevare tro-mañ. Allez. Eizh. Matre. Seizh. C'hwec'h. Pemp. Pevar. Tri. Daou. Unan. Unan, daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh. Mat eo. Prest oc'h? Unan, daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, mat-tre, seizh, eizh, nav, dek, 11, 12, 13, 14, 15 ha 16. Dalc'hmat, korf, treut, sonn, d'an douar, plegit, lakit ho touar, tamolodet, klokenn, unan, daou, Tri. Ha tre. Pevar. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Ha sevel goustadik. Mat eo. D'am soñj eo an hini diaesañ deoc'h. Ur vunutenn. Hop, on oc'h ober forzh petra. Allez, ur vunutenn diskuizh. Pet tro hon eus graet? Tri, pevar? Allez, tri. Ma 'z eus unan re. He, mat vo. Ma fell deoc'h chom, chom ket tomm ho korf, krelit ivez hein, lakaat ar galon da, da embregañ, lakaat derc'hel, dreist-holl mar kavit re aes, krenit fiñval c'hoazh, poent poent an neuze, bale, redek, pep tra zo mat, chom a ra 15 eilenn. Amzer din en em lakaat mat. Allez, prest oc'h. Eizh. Analiñ, dianaliñ. Seizh. C'hwec'h. Pemp. Pevar. Tri. Daou. Unan. Ha gador, hey, tamm-ha-tamm e c'hellit plegañ muioc'h hag astenn ho tivhar. Mat eo dont. Allez, eizh, seizh, c'hwec'h, pemp, pevar, tri, daou, unan. Ha tre. Evit ar ok neuze. Allez, ho tivhar lakaet mat, mat eo. Unan, daou, tri, pevar, pemp. Dalc'hit mat ho tivrec'h uhel. Daou, unan. Mat eo. Kroaziañ. Unan, daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, nav, dek, mat-tre, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Met e santfec'h o kigennoù ho kof aze o strizhañ mat. Prest oc'h? Allez, tamolodet. Stummer tout, tout seul war hent. Hag astenn. Unan. Matre betek ar plankenn da lâret eo. Ho toern dindan ho tivskoaz pa vezit astennet. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Mat-tre. Ha digrommañ trankilik. Ur vunutenn. Diskuizh. Hop. Lakaat a ran pevar, me. Un taol. Sec'hañ ma dremm. Banne dour. Yec'hed. Ret eo evañ ingal a-walc'h. Nebeut, ingal, evit degas dour d'ho kigennoù, evit lakaat penaos ar pH aze, an drenkenn da uhelaat un tamm. Seul izeloc'h, seul drenkoc'h ho kigennoù hag evel-just seul skuishoc'h lakaomp. Mat eo, prest oc'h? Distroomp, dek eilenn a chom. Allez, eizh plegadenn, reut. An ali, di an ali. Unan, daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, Eizh, mat-tre, ar gador. Allez, plegañ an divrec'h. N'eo ket ur vezh hein, adlakaat ho treid tost a-walc'h. Daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, mat-tre. Ok. Allez, hop, unan, daou, tri, matre, kendalc'hit, pevar, an ali, an ali, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, diouzhtu, unan, daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, nav, dek, unnek, daouzek, trizek, pevarzek, pemzek ha c'hwezek. Douar. Hop là. Allez, plankenn, tous unan. Mat-tre. Daou, kemerit rit hoc'h amzer. N'eus ket mat. Tri. Pevar, pezh a gont eo santout mat. Pemp, ho kigennoù labourat oc'h embregañ. C'hwec'h. Seizh. Allez, unan c'hoazh. Eizh. Aze bremañ. Hag ur vunutenn diskuizh. Notiñ a ran aze. Hop Ur gwallzarvoud. Chom a ra. Div dro. Div dro. Div dro. Troioù. N'oc'h ket skuizh c'hoazh? N'eo ket bet. Rez, lâret a rin deoc'h penaos ober evit ma vefe diaesoc'h goude. Ouzh ret, a fell deoc'h ober ma hini un eil gwech. E-kerzh ar sizhun mont o vont da zisplegañ deoc'h penaos ober diaesoc'h. Allez, prest oc'h, eizh plegadenn. Allez, deomp dezhi. Unan, daou, tri, matre, pevar, pemp, c'hwec'h. Seizh. Eizh. Kador. Allez, kustumoc'h bremañ. Korf reut. Un divskoaz izel. Unan. Daou. Tri. Pevar. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Ya, kein. Unan. Daou. Tri. Santout mat ho plankennoù skoaz. Pevar. Stok-ha-stok. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Prest Unan. Daou. Tri. Pevar. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Nav. Dek. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Mat-tre. Douar. Eizh. Allez. Mont a ran d'an dru bras kahet-nan. Allez, unan. Daou. Mirit mat dalc'hmat ho korf, hein, dalc'hit mat ho korf. Bras kenstur. Gant le... Allez. Gant al... Seizh. Unan c'hoazh. Eizh. Mat eo. Ur munutenn diskuizh. Chom a ra un dro. Un dro hepken. Hag e vo echu. Mat-tre. Diskuizhit m'ho peus ezhomm. N'ho peus ket. Grit eveldon. Chomit dalc'hmat o fiñval evit lakaat ho kalon da genderc'hel. Da genderc'hel n'eo ket da dalmiñ, met da dalmiñ buanoc'h eget kustum lakaomp. Prest oc'h? 15 eilenn bennak a chom. Se zo diskuizhan ar chom oberiant. Allez, eizh. Goustadik. Unan. Daou evit kreñvaat ar c'horf, n'eus ket en devont buan. Tri. Pemp. C'hwec'h. Dreist-holl pa blegit. Seizh. Eizh. Mat-tre. Kador. Reut. Edon. Unan. Daou. Tri. Pevar. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Mat-tre. Ok. Allez, diouzhtu. Unan. Daou. Tri. Pevar. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Seul wir an alit pa rit pa dastumit aze ho taoulin ar bep tu ho kostezennoù seul welloc'h pevar pemp c'hwec'h seizh eizh nav dek 11 12 13 14 15 16 Ur gudenn zo bet gant douar. Allez, dastumet a-hed an lodenn hag astenn. Unan. Daou. Tri. Mat-tre, kendalc'hit evel-se. Pevar. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Ha dastum. Setu. Echu. Seizh tro. Ah! Penaos eo bet ganeoc'h? Me tomm er gêr neuze evel-just. An dour c'hwez evel kustum. Bonac'hig, dour Keurveunteun. Allez, yec'hed deoc'h. Hopala. Bon, michañs 'peus labouret mat. Bon, 'mañ 'vont da da dic'hordañ penaos omp omp ridennañ hag e vo echu gant an abadenn. Neuze, an alit astennit ho tivrec'h uhel, an dorn dev etre ho plankennoù skoaz, distok hoc'h elgez diouzh ho prenit. Analit, dianalit. Analit, astennit. An dorn kleiz. An dorn gall a zo ront dreist ar penn. Analit, astennit. Dianalit. Mat eo, kroazit penaos ho pizied, palioù-dorn ouzh ho pruched. An ali, an ali kronañ, lodenn uhelañ ho kein. Distokit mat ho plankennoù skoaz. An ali. Mont a ra? Ya. Mat-tre. Mont a ran, a-zellit. Hop, da c'hoût ar gavell. Ken kaz ne gavfer ket o kempoueziñ da rezit. Neuze, ar seul ouzh ar puñs aze, amañ soupl. An otirour-mañ aze lodenn gentañ ar borzhed lec'h m'emañ ar rigennoù pevar pennek e-touez reoù all. Diskrogiñ mat eo. Oc'h o vont da kemer harp. Lakit ho troad dehoù aze. War ar gador, hein, ar seul troad. Amañ harp soubl a-walc'h, beg-treid etrezek ennañ, korf bras reut ha kerkent ha ma santit e stenn amañ, chomit diflach. Hein, gwelloc'h korf bras reut ha na vefe ket stouet kalz eget korf bras ront da klask lakaat ho fri war ho klima. Nann, Hop, plegit, ozit. Mat eo, an troad all. Beg troad, soupl amañ. Korf bras reut. Stouiñ un tammig. Setu, kerkent ha ma santit an henestenn. Plegit, mat eo. Aze evel-just eo peus santet marteze en ho puñs ivez, hein, kigennoù ar puñs aze. Bon, bon, mont da lakaat un taol-dorn war-zu al lein, en em vrasaat, ha stouiñ a-gostez. Alies, klaskit aze lakaat palv-dorn war-zu al lein bepred, ha n'eo ket stouiñ ah, evel ar sod. Nann, nann. A-viez uhel, ret eo brasaat ar c'horf bras. Setu, bet e-kreiz adarre. Ha stouit en tu all, 'vel a ran deoc'h hein. Klaskit lakaat linenn ho tivskoaz. A-us da linenn ho tivlez. Amañ emañ ho tiroc'hlañ. Deuit e-kreiz adarre. Mont a rit. Allez, an dra evit echuiñ gant an divskoaz uhel. Laoskit. Ar wech diwezhañ. Mat-tre. Gourc'hemennoù deoc'h. Michañs oc'h aet betek penn hag e santit mat ho peus embreget ho kigennoù. Kenavo ar c'hentañ evel-just e c'hellit brudañ ar video-mañ ha klask un tu bennak aze koumanantiñ d'am chadenn. Abadennoù all a vo, hein, tamm-ha-tamm, aze oamp o klask tapout lusk sizhuniek. Pezh a c'hellit ober, hop, c'hoant da digreskiñ-se un tamm, evel-se n'emañ ket da huchal, setu. Pezh a c'hellit ober aze bremañ ez eus div abadenn eo a bep eil, an hit hag an abadenn-mañ, ar pep gwellañ e lezel un nebeud devezhioù etre pep abadenn, un devezh d'an nebeutañ, hein. Pep gwellañ eo lakaomp lun Gwener hag pe Meurzh Sadorn pe setu hein. Kavout a rit ivez kavout a refet al lusk a zere ouzhoc'h. Mat eo, ben kenavo deoc'h, startijenn ganeoc'h, mousc'hoarzh, ken ar c'hentañ.